Hey, what's up, baboy? Kabaw ko ang excited kay makita sa akong video and makakita ka sa imong gwapong igagaw, di ba? Di ba? Anyway, happy birthday, Tambok, and I wish you all the best. Stay healthy, stay pretty, and of course, stay single para no stress. All the way from Europe. Bye! Hi Mabel, happy birthday. Wish you more birthdays to come, and though we may not have known each other long, I just want you to know how much I appreciate your kindness. Enjoy your birthday. Love you. See you soon. Hi, Gaw! Happy birthday! Wala ko sa imong birthday today because I'm here in Bohol, but I'm glad for this opportunity na makagreet nimo sa imong birthday today. I hope you're happy and surprise ilang gibuhat nimo today, and ay sige tabi gaw, ay sige ngangagaw, ay sige katawa dra. Bitaw gaw, continue sa pagiging kuan kanang jolly bisan pag daghan og mga kahuyang sa tong kinabuhi, pero padayon lang. And your family is always there for you, and we're here for you. We love you and enjoy your day. Have a blast. Bye! Hi Timbel! Happy birthday! Ang ako yung wish is naot malipayon ka permanente, malipayon man jud ka, kay sige ka, hingatawa man ka na pagkataw, unya tagaan ka ni God og maayong panglawas permanente, og sa imong family pod, see you pohon, kay magkauban na pod tagbalik sa Jeddah, and unsa ni kanang pag-amping always, and see you soon. Bye-bye. Happy birthday. Hi, Mabel! Happy birthday! Enjoy kay imong birthday ron. Enjoy ka. O niya ang usaha akong baby nga usaol. Happy birthday, Auntie Mabel. And then, hope you got a good health and bahala na. Okay? Enjoy because it's your birthday today. Happy birthday from all of us here in, where are we? Australia? I don't know, where are we? I don't know what planet we are. We're in Australia. We are in Most Australia. likely in Perth. Luckily in Perth, okay. So, how will you say to Auntie Mabel? What can you say about Auntie Mabel? Enjoy? Yeah, enjoy, Auntie Mabel. Yeah. Happy, Enjoy your birthday. Yeah. I hope you have a good cake. a good cake. Yes. She's got a good cake, very big cake. Okay. Bye. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Mabel. We love you. Happy birthday, Kambal! And I miss you so much na jud ay. Hala nung nga magsige man tag ko ang si Kambal kung makita tanong kanang pagbugal-bugal sa isa't isa o kanang pilosopo sa tanan. But deep inside, I know kanang our love for each other is serious and real man jud, di ba? Bisag katong college pa hantod sa nag-adult na ta, kanang wa jud mag-usap atong connection ba, no? Kanang bisag katong dugay ta wa makita, no? Grabe kita kong kalipay kay kanang bisag layo ta. Wa jud gihapon nagbago atong pagtagad. Ang murag gyapon tagkakit-an ay permanente. Mga wala gyapon tay ulaw, di ba, sa isa't isa. So makahappy lang jud kay wa jud ta nagbago ba. Well, klaro man jud na atong lawas man jud na nagbago, pero atong kasing-kasing ug atong pagkabatang isip ug pagkakambal same ra man gihapon, oy. Di ba? So katol labi na tong nakita ta bag ulang, no, grabe akong kalipay ato. So thank you gid sa pagtupad sa akong wish. Bahalag kalit-kalit to siya, no. Thank you gid kaayo kay kanang murag na puno jud og kalipay og kalinaw akong kasing-kasing ato kambal ba. Thank you gid kaayo ha, bisag kadiyot ra to, no, napuno jud kog joy. Makaingon jud ko na ikaw gyud gyapon akong kambal, no. Wa gyud gyapon gyud nagbag-o. So
I am forever grateful jud kambal to be your kambal, no? Magkalayo man ta og lugar, pero in my heart jud naara jud ka doon nako, no? Naara jud ka. And always remember kambal na bisag unsa may problema mong abot sa imuhang life, naara ko diri sa Jensen. Naara bitaw ko diri kambal. One text away, one call away, ready per me maminaw nimo. Pero murag wa man jud kay problema sa life. Oy kay sige namang kag ngisi, no? No mo nang makahappy pud ko kay puno jud kanang joy ug happiness imuhang heart ba. So confident ra pud ko na okay ra ka. I love you jud I love you kambal, no? Thank you for being one of the constant in my life. O di ba? I love you and happy birthday. Tiguang na ka. Pero since birthday nimo, forever young di ka sa akong heart kambal. O di ba? So padayon lang ta kambal ha sa ato ang ngisi-ngisi life, no? May this year bring you more joy, more love, and more reasons to laugh. I love you, Jud Kambal. And I miss you. Happy birthday. Love you, Kambal. Hi, Belle. May your birthday be filled with all the love and happiness your heart can hold. Happy birthday, Belle. God bless you. Greetings from Abu Dhabi. Love, Antinida. Surprise! Surprise! Surprise, Tita Amber! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Amber. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Timbel. birthday, Tita Amber. We miss you. We miss you with my two little stuffy toys. Enjoy your surprise birthday party. I got my two big stuffy toys. And may God bless you with more And also I got a water blessings, gun. good health, happiness, and success. Success! Bye. Success! I love you, Timbel. Thank Happy you. I love birthday. you, Tita Amber. Hello, Book. Good day. Happy birthday. Maayong pagsaulog sa imong adlaw nga natawan. Nanginaot ko nga buligan ug hatagan ka pa. Maayong panglawas, maayong grasya kanunay. And magmalipayon hangtod-hangtod sa imong kinabuhi, sa imong pagkabungis-ngis. So, you are blessed. Continue to be a blessing sa kinabuhi sa ubang tao. My piece of advice, focus on God, focus on yourself, focus on your goals. Continue to learn, grow, and prosper para kabuto nimo imong mga pangandoy sa kinabuhi. And continue to be faithful. Believe na naa si God, si Jesus Christ sa atong kinabuhi. And anything is possible as long as we take actions and natay faith sa kahitasan. So, enjoy your birthday celebration today. And I love you, Buki. See you in the coming time. Bye-bye. Hi Bo. Happy birthday diha. Enjoy sa imong birthday ha. I know na surprise jud ka kay na imong mga barkada dara. Always happy lang jud Bo and think positive. Good luck dahil sa imong pagbalik abroad ha. Nagpaabot ba yan imong mga taga-bingoers. Hope makahapitan nila dito kay gimingaw sila sa imong pagka-vlogger. Basta na masurtian pa ka sa imong blackout dito sa bingo. Dito, enjoy your day, Bok. And God bless. Happy birthday. I love you, Boki. Surprise! Happy birthday, Bol! So, abi na ko og di na ko need mag-message kay nagpiano naman ko. Kamauna kong piano te. So anyway, happy birthday, Bol. I love you so much.
Yeah, so you're 38 now, ate. So, ate. So, anyway, yeah, Bull, enjoy. And then, ko lang is, thank you for everything. If you need me, you know me. You know where to contact and how to contact. Anyway, bitaw, Bull. Surprise! Na-surprise pa ka. Yeah. So, amo gid ni siya ang giplanuhan unsa una mo pag-surprise bitaw. Kay, ay nako. Anyway, dugay na kayong wala ka birthday diha. So, you deserve it, gite. You deserve it, di ba? And then, yeah. We love you, Bol. Thank you for always there. Nila ni Mama Papa. And then, also, of course, for Thunder Boy, your like, kahilak mo ko eh. Adi lang ko ganahan mo story. Bitaw. Wana bitaw. For always there ni Thunder Boy. Saba. Hindi na ko kasturya gihak. So, yeah, thank you so much, Bol, for looking after ni Thunder. Anyway, nagdrama si ate. Ito, I love you so much, Bol. And then, yeah, if you need anything, naradyo ko tayo, ha? Oo. Love you always. Wala na nanginit akong lugan. Love you, Bol. Bye-bye. Enjoy. Mwah. I miss you all. Hi, Bok! Happy birthday! Kinsa na-surprise karong adlaw, ha? Na-surprise di ka, Bok? Happy birthday, Bok, ha? Bitaw, yes, today is the day that the Lord has made. Nga, makaselebrate at kag-usab diha sa imuhang adlaw na tawhan, diha sa imuhang yutang na tawhan. Bitaw, I think, murag, pertig yung dugaya na gid bitaw. Ubay-ubay na gid mga years nila bay nga. I think since pa pag-abroad nimo siguro Saudi, murag wala naka-celebrate sa imong birthday. Og wala na gid puta nagka kuyog pod sa tuang kuan mga birthdays bitaw. So karon so now nga naka opportunity gid diha karon nga naa ka diha sa atua nga maka-celebrate sa imong birthday. So you deserve a lot of kanang fun. You deserve to be happy sa imong birthday. So that's why we have decided to do this for you para sad nga syempre ma-feel pud nimo kung unsa ka namo ka love good, di ba? So thank you kayo Bok sa imong mga generous heart. I know big heart. Kabalo ka sa tanan, but yes, although sa tanang mga struggles, mga whatever unsa imong mga na-encounter, God knows everything. And then but now kung sa ka strong, you've been stronger from what you have been through. So we wish you a very very happy birthday, and hopefully, and no, we're praying good nga God will guide you in everything that you will do. Ug sa, of course, we're praying for your love life in the future nga unta puhon God will give you the right and the perfect man. Well, there's no perfect, but para nimo na gyud nga ma-happy na gyud ka. And of course, we will be happy for you pod, di ba? So hopefully today this will be like a memorable and unforgettable sa imong birthday. 38 na ba ka po? I think 39 na di ay ka siguro. Anyway, happy birthday. We all love you, Bok. Happy birthday again.